Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa in anga jing u sopi James a konin Kholjin Adventure thusim, Khangdong Kholjin Lengpa kiti chu ina ngaikhom kit diu ahijeh in, abul a pat achaina chan hin ngai din temna kahin nei e. Ahile tun phat ngah sot louvin thusim chu ana panpai ngal ute. Kei hi kaneo a pat a kholjin ding thanom mi tah kahina banjomin kana tup jing khat chu ahi. Adeh in thil lui thil mantam ho gahol ti ho dehdeh hi kana thanom lheh jengin ahi. Chule kapu tah jong hitobanga kholjin hat le lou le ai them sakap pon mi khat ahijeh in, agam chena a athilto ho le gammang lah a akholjin dan ho le hampa louhing a kona lou le ai kisem dan ho eina hil jin, chule thusim jong nilhah seh le eina seipeh jin ahi. Kakhosung uva dinga keiho hi incheng pen chu kahiuvin ahi. Ajeh chu kapun agamlenna a sana tum khat ahin kimu a, hiche chu kakichoh uva kona incheng doh chu kahiuve. Ahin khosung mi abangin eithangthippi jiun, ahin atamjon pang eina ngaisang un, eina jabol ji lheh un ahi. Ahile kei jong itih le ilah a kona kapun sana tum chu agamu a, iti ahin lahdoh ham ti chu kahet nom lheh jengin, nikhat hi kapu kadong tan ahile, nilhah le naseipeh nange atin ahi. Hitichun phat achen, anilhah in kapu koma chun, He pu, nahinkho thusim chomcha hijongle neiseipeh tan, katin ahile, aman jong, Tupa, kakomin hung touvin, khonung le nana kimelchih a, kabol ban nanbol theina din, atin. Ken jong kapu kom chu kanai jin ahile, aman jong hitin ahin sei e, Vo tupa, kagollhan lai a chun gam khat ana umin, hiche gam a chun leikohom sung khat a song mantam le sana ana umin ahi. Chule hiche sana umna chu gulpi khat in achingin, tuni chanin aum jing nalai e, ahin koiman vang ahepoi, kei sehseh bouvin kahen ahi, ahin ti chun, ken jong, He pu, amun nahet nam, katin ahile, aman jong, Henge tupa, kahe e, kaloi ho toh hiche gam a sana chu lahdoh ding kati nauva kaloi mi ni jen tah in ahinkho ana chan lo hon ahi. Ahin amanin vang ahinkho gei hon ana chan hon vangin, sana le song mantam chu khatcha beh jong ana ladoh hon poi, kei sehseh in bou kagamu a kahin kilahdoh thei ahi, atin ahi. Hichun ken jong, Ale he pu, tua la thi nang jong hoitah inei hon tan, amun chu hoilai chet ham, neihil in lang, keima tah gache inge, katin ahile, aman jong, Boi, nadamsot na nahinsot nom le nache lou beh chu phajo ahi. Ven, kei jong tua chatmo a kaum hi, hilai a kon jeh chu ahi. Injo le min hin hedoh hen lang, ana che kha taleu, athi amang um kha diu kadeilou jeh a, koima koma jong kasei poulou ahi. Jan asot tai, imu tai te tin kakichol hon tan e. Ahin kalungthim a hiche mun bou chu akilangin, jan imu theilouvin kahah khovah kei jin ahi. Jingkho ahung vah in kei jong school kachen, hiche thu chu kagel nalhum kei jin, angol kabang jengin, adeh a kapun amun kisan eiseipeh nomlou toh, che dinga eiphal lou toh chun kalung atheh lheh jengin, nilhah le doh kit a seisah teitei ding katup lheh in ahi. Ahile nilhah in kapu koma chun tapkongin katouvin kadong kit tan ahile, kapun jong, Ipi chu hiche ho pou chu nalungtheh kei a neidoh doh ham? Apanna ding aumpoi katu, lekha paten kisimin phachom jo ding ahi, eitipeh bep in ahi. Ahile hitichun phat ahung che chen, lhakhat jouvin kanun eihin beisan tauvin ahile, ka insung u chun lungjinna le lhasetnan eihin bom un, u le nao neilou chapa chang khat ma kahi kit toh, nu bei a hinkho man dan chu hahsa lheh jengin, ahin ahithei thei nan kapu toh kapa toh hitichun genthei tah in hinkho chu kahin mang un, atamjo in keiman an hon le neh le chah sem le adang dang numei toh di jouse chu kahin tong tan ahi. Ahile phat ahung che che kit in, kum lhun ding konin kapun eina dalha kit un, kapa toh kachang un kahung khosa hon tan ahi. Hitia kum khat sunga vangsetna ni jen tah kato hun chu kagel le kapona behseh in, lunggel chi jong kahe tapon. Kalungtup kathanopna kholjin ding kati jong chu kana bildel tan ahi. Nikhat hi ken jong kapu room chu kasutheng in kahe in ahile, lekhabu lui bet khat, savun a kitom a, khava kikhit khat, gimnei thim tah khat thingkhong a kikoi chu kahin mudoh in, ken jong tija thim tah in kalhamlhan kavet le, imadang hilouvin, kapun hiche sana tum Songmantam umna gam a akholjin dan thu asut dan chu kamutan, chule gammang a hampa louhing kiman dan le apanna ho tampi asutdoh ho le gulpi thilha le gamsa ho toh gimnei tah a akimaito dan thu ho asut chu kahin simdoh tan ahi. Hichun, ken jong hiche lekhabu chu phatah in kakikoi tum in, nilhah seh le kasim jin ahi. Nikhat hi kei jong school kache in kahung lhun le kati anom mo lheh jengin, nilhah an hon louvin lupna kakijam tan ahile, nilhah a kapa hung lhun in, ipi ti nahi ham, an jong hon louvin nana um in atin, ken jong kadammo val jeh chun kadonbut jou tapon ahile, kapan jong eihung ven, kadammo ahi ahet phat chun, kapu lousem ho khat chu einehsah in ahile, kahung ol khut jengin ahi. Ahile kapan jong nu umlouva genthei hinkho kaman hun chu athoh joulou dan le ahah dan ahin seina banjom in, kum sunga vangset kito dan ho jong ahin seiyin ahi. Hichun ken jong kapa koma, He pa, iti bah hiu ham? U le nao neilou ngap nahim? Kapu toh kapi toh nang bou um nahim? Katin ahile, kapa jong ahung eojah in, Kei noi tah hi napa neo ana um ahin, ama hi agolhan tila thingnoi na panga galmanchah phabep pi hi ahin poh a, i in tom uva khu avui a, ahung kisel le sepai hon ahin dallut uva, athah u ahitai tin alhisoh jengin ahi. Hichun ken jong hiche thu kajah chun kakingdot jengin ahile, kapan jong ahin banjom kit in, i in tom uva khengphung noiya khu thihbom khat a avui ahin, tugen galmanchah akoi ho jong khu um nalai inte, ahin ap vang ap ding ahitai. Hilai mun khu kamu ji le kageldoh ji e. Thu ijat kisei jongle kanpoi kanao, ipi hile nanu khel ding khat, nu thah khat hin pui ing kate, ahiloule igenthei val in insunga numei umlou hi ahahsa e, atin. Hijou chun kei jong kapa toh kakichol lhon tan ahi. Ajingin kei jong kapa neovin galmanchah avuina kapan eiseipehna mun chu kagalai tan ahile, atahbeh in thihbom khat hi kalaidoh in, anap deh jeng tan. Hichun ken jong kahongdoh in kaven ahile, asunga chun AK automatic rifle thum le magazine li le meichang 2000 tobang hi ana um in, achang ho chu abon chun imacha achuti behseh pon, ahin athal ho vang chu anap hen hun jeng tan, along lang ap loi, abat lang kichai loi, asung kichim talou loi aum in, hichun ken jong meiphum thao kanun, aphalai lai chu kaladoh in, kahin suhto lele in ahile, khat kahin semdoh in ahi. Hichun ken jong hiche thal chu thao kanu jol sel in, gammang lah test kagabol le kakichem thet in, hitichun aguh in kakikoi tan ahi. Ahile hitichun phat hung che chen, hapta khat jouvin kapan jong nu neilouva inchen ahah jeh in, ji thah khat ahin nei in, nu thah chu kahin nei tan. Kei gel a chu kachagat hinkho kile ding ham katin, kipah tah in kaum in, phat chomkhat tobang ho chu nom kasan, hinlah lhakhat jouva kipat chun jat dang ho koma sohna tong sang chun kahung genthei lheh tan, hinlah kagentheina ho chu kapa koma kasei poupou le, kapa natonga achedoh tengle, kei dia chu bu nehna jong kisei talou, mol jong chu mol sehseh hitalouva, thingkeh pouva chu kanu thah nu chun hitichun ei-engbol jin ahi. Kei jong kahinkho man chu kagel in ahile, hahsa kasa lheh in, hitia hinkho man a genthei thohthoh sangin, kapun eina seipeh sana hol joh chun kiche le phajo ding ham katin kakigel jin. Hinlah amun kahet lou toh, chelou dinga kapun ma eisei ji ho chu kagel ji le kakisonglal lheh jin. Ahin kanu thah nun eibol jin ho chu athoh hah mama jengin, abang le thi ma joh kanom jin. Ahin ken jong nikhat le nikho achal bangin kanu thah nu in jong kachunga engset bol ho hi hung phatante katin, hitichun chagan kho ve ikineppi e kiti bangin, ken jong phat le nikho ho chu kakineppi in ahi. Ahin phat le nikho hung chalchal in kanu thahnu khanset jong chu kan thoh jou mong mong tapon, ken jong thi le thi katin, kapa koma chun genthei kathoh dan le kalhasetna thu ho chu kasei tan ahile, kapan jong achapa deitah le alungset pen in, hitia genthei kathoh chu apon alheh in, kanu alhangai a aum jing toma ahile, apetpet chun heart attack in alhun, jen man louvin kapan jong eina beisan kit tan ahi. Hitia kapa alhuh a eibeisan jing chu kei jong kakicha val in, hapeng in kapeng in ahile, ipet tah chun kanu thahnu chu ahung in, kapa thilong chu aven. Hichun kholhang ahin sam in, khosung mite, Lalboi mingol pan apenna pa athat nei, neihung huhdoh loi jun, kei jong tha ding eigo e tin, achuti pen ja jeng in. Hichun ken jong, He nu, ipi dia hitia chu nasei ham? Nalaigil a peng lou hijongleng, mihem kahinan, lungsetna neokhat beh chu nei tango katin, lhasetah chun kapa lungdapsana mun na chun kakap den tan ahile, khosunga alet neo ateh khang in ahung kikhom un. Kei chu avoh toh eihouse achuti kilhah un, chomkhat jouvin kanu thahnun jong hitin ahin sei tai, Lalboi hi hilai a aum sot le kei jong eitha tei ding ahi, ahin tin. Achuti kah tan ahile, hichun khosung haosapun jong, Lalboi, tua pat gollhang kon jong nahitan, khosung naum thei lou ding, na-ot ding ahi. Iti hama mihem thise ahung um khah le nang nakingoh ding, khosung gollhang hon naumna nahung hol diu, themmo neichan thei lou diu ahi, ahin ti chun, kei jong kalhase behseh in, imacha seilou chun, kavon kathil le lo kakigot in, kapu lekhabu toh, kapu thihnang toh, meichang meilou toh, kapa neo thal ho chu kakigot in, khosung dalha ding chun kache tan ahile, khosung a hin nungah melhoi tah Martha chun, He Lalboi, nikhat le kei jong neihung pui tango, atin. Henge Martha, neilungset le neina ngah jingin, nikhat le nang puiya kahung ding ahi, katin. Kei jong mitlhi long pumin lhasetah chun khosung kahin dalha tan ahi. Ahile ken jong suhna ding gena ding kahet lou jeh chun, hiti chun lampi neocha khat chu kajui jui in, lhasetah chun kache chen ahile, itia gammang kana valut ham kahe man pon, kahung dahdoh le gammang lah ana hitan. Hichun ken jong kaumna chu kaven ahile, kho thim dehdeh phat chun amun chu kahethem pon, kakichat toh chun gammang sung chun katou den tan ahi. Jan ahung hitan, kei jong kagil ahung khel tan, neh ding aumlou jeh chun thingphung kohom khat a chun katouvin, hilai mun a chun kajan geh den tan. Jingkah ahung hi phat chun kakom chu kaga ve lelen ahile, ngeipi khat hin anou khat ana kolpi chu kamun ahile, kei jong kaking behseh in, holanga chun kajamdoh tan ahi. Hinlah ngeinou chu kho helouvin nomten api noi chu chemin, ngeipi chu kavet le achalou hel phat chun, ken jong mol khat kalan kaga sun in ahile, athisa ahi dan chu kahin hedoh in, hichun ken jong kaga nailut in kavet le ngeinou chu kahinkho toh kitoh kasan, kalung ase val in, ngeipi chu mun khat in kavui in, anou chu kahin kipom tan ahi. Ken jong bolthei bolmo chun ngeinou ding le kei ding chun neh ding kahol jin, hiti chun genthei tah chun kahung khosa tan ahi. Ajingin ken jong gammang lah ho chu kachon lelen ahile, leiko tobang songko neo khat aum chu kamun. Hiche kom tah ma chun vacha neo khat ma hi ahung longin, ken jong hilai mun a hin gebu kisem hen katin, thingtui tampi kaga sat in, hilai mun a chun bang chu kasutong be in, akoma vadunga bonvam ho chu kalan, abang ho chu kaloi in, apolang chu thingtum ho katungin, bonvam ho ma chun kathoi bit kit in, hiti chun gebu neo khat chu kakisem in, kangeinou toh chun kaum lhon tan ahi. Ajingin gamlah chun kapu thihnang chu kakichoi jin, sa kap in kachen ahile, sakol tu thum vel khat hi kahin kap in, hiche chu kakisem in, kangeinou toh chun kane lhon in, hijouvin meivah noiya chun kapu lekhabu chu kasim kit tan ahile, kalung alut val jeh chun kana sim jou tan. Ahin kalungdonna khat chu kapu chun hiche gam umna chu amin phah himhim tapon, kalung atheh lheh jengin, ken jong lekhabu chu phaten kakhol chil in ahile, lekhabu tom chu thoni ahi dan kamudoh in, hichun kalham in kavet le map khat hi ana um in ahi. Hichun ken jong hiche khutsut map chu kalham jal in kaven ahile, Songmantam nasena umna map ahi dan chu kahin mudoh tan ahi. Ahin kaumna a kon aha kigamlhatna banin kapu lekha sutna a kamu dungjuiyin gamsa hang atam dan le mutheilou thilha atam dan kasimdoh kit in ahile, kei jong kangeima neo khat ma aneo jep nalai jeh in lhani tabang pi hi phatte kigot tup chetna che dingin kakigong in, lou le ai le manchah le meithal ho kakisuhtup in, ka-on kom le kangei uicha Lahthem toh komin sadal in kapui jin ahi. Nikhat hi kangei uicha toh sadal in kache lhon in ahile, ngalchang tuh li vel khat amul sao thim khat hi kangei uichan ahin hapdoh in, ngalchang pan jong kangei chu ahin dal in akibol lhon tan ahi. Hichun ken jong kathih nanga chun meilou kathung in kakap jeng in ahile, aluchang tah khan akithalse jeng in, hichun kapu cha lhon in kahin kipoh lhon in, phaten kasem hoisel in, sagop kakisem in, kakholjin na dinga chun kakikoi tup tan ahi. Ahile hiti chun kangei uicha toh chun hinkho kahin mang peh lhon tan ahile, kangei jong chu lhani ahung lhing in, atahsa jong ahung len in, hat jong ahung hat lheh in, son thei chu ahung hitan. Hichun Songmantam umna kinepna gam che ding chun kakigong tup in, anilhah in thil le lo ho kakisuhtup in, kapu lekhabu chu kasim in, hiche ito teng le iti panlah ding ham ti ho chu phaten kakivet tup in, ajing le kholjin a kipan ding chun kakigong tan ahi. Ajing in kei jong kangei uicha chu kakipui jin, kamanchah ho kakisem in, Zogam mang lah chun kholjin dingin kakipat tai. Hiti chun map vet toh chun kakop peh in, gammang lah chu kajon in ahile, gammang thim lah tah khat kaphah kon tah hin, theuboh lah chu ahung chat poh lah lah in, kangei uicha jong chun angih in adal jeng in ahi. Hichun ken jong ipi bep seu hi a tin, kathih nang chu meilou kathung in, kigingsa dem in lungdong tah in kave tan ahile, vompi aletna len khat chu ahung chomdoh in, eihin bot jeng in, kei jong kakin dan dan chu tol a chun kathal ngan kalhu jeng in, ahinlah kakivet le ima kati pon ahi. Hichun kadindoh a kavet le kangei uicha chun aning lang khat a kona ahin bulu a, vangsah lang sena ahin nei dan chu kahin hedoh in, hichun kangei uicha toh vompi chu ahung kidal lhon in, anasa lheh jeng in ahi. Ahin vompi chu alet jep jeh in, kangei uicha chun ajo lou dingin aum tan, hichun ken jong kathih nanga chun vompi chu aphahsam tah kakap le, ayau jah in athi jou pon, kei lang chu ahin dal jeng in, hichun ken jong ka AK chu single sun in achalpang tah kakap le akithalse jeng in athi tan ahi. Hijou chun apetpet in kangei uicha chu kavet le, atungtun akhut khahpeh a thi hung pot chu kamun. Hichun kadel phei pai jin, kapun hampa louhing ho a kona lousim dan eihil ho kasim ho chu kanupi in katompeh tan ahi. Hijou chun ken jong vompi vun chu kalipdoh in, hilai mun chun kabusan sa ho chu kasem in, kakhojing kei in kageh den tan ahi. Ajing in ka uicha ma alal toh agilkel toh ma ahile, kapu cha lhon in an kane lhon in, aval chu aneo neo in ka an in ahile, tampi aval in aphe hoi lai lai kakilah doh in, kakipoh in, ka uicha toh chun maban kakalsong be kit lhon tan ahi. Hiti chun chol le nan thoh in ka uicha toh kahung lhon le, molbou khat hi kahin pha lhon tan. Ka uicha ma akisuhkhah toh kalal toh ma ahile, kakal jou lhon tapon. Hichun lamkoma thingphung lim noi khat a chun gebou kakisem lhon in, nilhah in ka uicha chu lou kanupi in, hiti chun kapu cha lhon in kajan geh lhon tan ahile, jan khangkim laitah hin kakom kavel lhon a hampa lah ho chu amun mun in ahung chat soso in, ka uicha jong chu ahung kithoudoh in ahin ngih pan tan ahi. Hichun ken jong ka AK chu kasat kap in, kigingsa dem in ka um in, kave lele in ahile, ngeihon phabep pi gup hin eihin um lhon dan chu kahin mudoh in, hichun ken jong kathal chu kap ding kagot ahile, ka uicha chun eiven a u chu chu in, bol hih in hepu eiti dan in kahen. Ken jong kakoi lhah le ngei uicha ho lah a alenpen pa chu ahungin, ahung eu jeng jungin, abana adang ho sesen jong hitichun a-u jem jun jengun, lhavah noi chun akhong jeng jung jengun, ka ngei uicha jong hitichun ao jeng jungin alenpa kom chun achen, akinah to lhonin, ucha naocha kimuto a kipah dan khun kamu in kalung ase lheh jengin ahi. Ahin Angel le ka ngei uicha chun anung u juiyin kei eidalha dem tin kadip adap lheh in, ahin kagel lou lam beh joh ana hin, ngei ho chun khovah geijin eina umpi tauvin ahi. Ajing khovah in kei jong kathoudoh in, ngei hon lenpa kom chun, ahipoi, tuchung kakholjin na hin neikithopi uvin tin, mihem bangin kahoupin ahile, ngei lenpa chun kei nge ti kisa hiding ham, ahung eu jeng jungin, hichun abonun ahung hollha jengun ahi. Hichun ken jong vompi sa kapoh ho se chu themkhat khat in kaban hoppi in kanehsah tan ahi. Hichun phat chomkhat jouvin, hiche ngei gup le kei ngei puma sagi tah chun kakholjin ban kajom tauvin ahile, kalung alen lhonin kakipah in kakisong lheh jengin ahi. Ahile kei jong hitichun mol chu kahung kal tauvin ahile, mol chunga chun kakaldoh un anom lheh jengin, pon sang tahtah engdup sitset lah a sajuh le sakhi te ana lhat chu kamu un, ngei ho toh chun kadal un ahile, sajuh thum le sakhi ni chu kathat un. Hiche ho chu kasemin hilai muna chun kajam geh uvin, sa kasem khovah jengin ahi. Kei jong ajingin map chu kavet le songmantam umna chu hiche mol keng jep ahi dan chu kahin mun. Hichun ken jong mol chunga kon chun kagal vet le kagal uva mol neo khat kolsel in atom dan chu kamun. Amun chu acham thet in akichoi sel in vetnom aum lheh jengin ahi. Hichun ken jong tuni kichol in tin, jing le kipandoh hen kitin. Hitichun gamvet toh gebuh sah toh kakop nilhum den tan ahi. Nilhah in ka ngei uicha sese toh chun sa kakitha ho chu kahoppi in kaneva set un kakichol tauvin ahile, alhang mol chin lang chun mi kagin khat hi kajan, ka ngeite jong chu a-u chet chut jeng un ahi. Hichun ken jong hoilah koi numei jong ilah kona tutah a kap ham katin, kagavet le molbou chin a chun nungah khat hi ana touvin ana kap kap jengin ahi. Ahile ken jong koi nahim, ipi dinga nakap ham katile eidonbut pon. Kanai phei jin alengko kaga thabin, ipi ti nahim katile, vo henu ahung kihei chu kachom mang dei chanin, amai chu vet ngamsan ahipoi. Mihem khat kivuiya, alugu leikhan aneh a, athan um pet khu abang jengin, kei jong tola kalhu jengin, hichun hoilang gei hitam amang jengin ahi. Hichun kei jong kagicha valin, katimul athouvin, kalu abom te pha jengin, kagibuh kahin thidalin, imu theilouvin kahah khovah jengin ahi. Ajingin kei jong kakithoudoh in, ka eke toh, bag len khat toh, meichang toh, chemkon toh, neh ding sa phabep chu kapon, adang se chu kadalhan, songmantam umna lhang chu ka ngeite toh chun kajon tauvin ahile, hiche lhang chu kolsel a in aum kimvelin, alhang chunga kaldoh ding dan chu ahah tan. Ken jong hiphat chun last upa in kavel tan ahile, vangphat pin hiche lhanga kon chun vadung neo khat ahung londoh dan chu kahin mudoh in, hichun kei le ka ngeiten jong vadung chu kajui un ahile, twilha sangtah khat hi kaga mudoh un, kapun lekhabu asutna twilha kot tia asut chu, hichu aseina hidingin kahin gingmon ahi. Hichun hiche twilha umna chu kanai phei un ahile, asunga chun leiko khat hi ana umin ahi. Ahin hiche leiko chu athim letlut jengin, agimnei lheh in, kichat aum lheh jengin ahi. Ahile kei jong kahung doh in, twilha koma vaphung ho chu kalakhomin, meisel nasatah khat kasemin, hiche leiko chu kalut tauvin ahile, ka uichate chu aupoh khat jong aum tapon, athip chet in kanung chu ahin jui tauvin ahi. Ahile, phat phabep pi hiche leiko sung chun kalut nungun akimtah hin leiko chu ni in akikhen tan, kalung adong tan, ken jong hoilai pen ahitadem tin kading dan tan ahile, kapun alekhabu sutna a sagu lampi ati chu kahin geldoh in, kei jong kajet lam chu kakihei a kavet le athengset in kaveilam chu kakihei a kavet kit le gam sagu athang jeng jungin, hichun veilam sagu lampi lang chu kajon tauvin ahi. Hitichun chomkhat kache jou nungun kamalang chun avah cheh cheh in, ken jong kajui jui le leiko lailung tah chun vah nasatah vahna mun chu kaga lhung tauvin ahi. Hichun ken jong kavet le hiche leiko chung chu lenthimpi homa, hiche a kona chu nisa vah hung lutna, asung twikol tabanga um chu akhoh a asal dan chu kamudoh tan ahi. Hichun hiche hi kapun sana twikol ati chu hitante katin, twilhah chu kadalin, kavet le atahbeh in songchang emsilsel, marble te lah bang kon emsilsel jengin, chule sum-eng tabang songlum neocha cha tampi toh kit akihal a twi lah a um chu kamudoh tan ahi. Hichun ken jong hiche ho chu kalut in kalan kavet hile song mantam na sana ahi chu kahin hedoh in kakipah lheh jengin ahi. Ahin hiche kavetna kakipah pettah chun ka uichate chu leiko langkhat chun kichatah in angeh un ahin hap tauvin, hichun ken jong ka AK chu kakauvin songpi khat kom chun kakiselin kavetan ahile, vo henu, gulpi lentah vom dehduh khat, anah ko sagi khat ahung kithol lut chu kamun, kakicha val jengin, seiding bolding jong kahetapon. Alangkhat a kangei ho khat chun ahin vahlut jah in, adangse chu keilang chu ahin belun, angih toh ahap akop tauvin ahi. Hichun ken jong kangeinu khat aneh kamu chun kathang atom tanin, nang vomse dehduh, kicha inte neiti ham tin, ka AK a chun kakap jengin ahile, angong sese chu thisan apah hen hunin, ahin athi jou louvin, keilang chu alu ahin dom khangin ahung kithol tan ahi. Hichun ken jong ka magazine kakhel kit in, kakap kit le amei langa kakiselna song ahin jep chu ajal dah jengin ahi. Hichun kei jong kichat toh tijat toh kathon, kajam phei in kathal a chun akap toh kakop tan, kangei uicha ho toh chun kajam tauvin, polang chu kadal tauvin ahi. Ahin, pamlang geiyin hiche gulpi chun eihin daldoh un, keihon jong kagebuh lang chu thi dalin kahin dal tauvin ahi. Hitia phat chomkhat setpi kahung jam jou nungun, kagebuh mun lang u chu kahung lhung tauvin, kangei uichate chu kavet le angui chet chut jengun, ken jong kangei uicha khat ma kalhahso chu kagel le kalung anom hih beh in, chuban joma imacha ladoh louva kahung jamdoh chu kagel le kathang atom tanin, phatea kigotna thah kon kit dingin kakigel lha tan ahi. Hichun ken jong kapun lekhabu asutna gulpin athet lou le ai kisem ho chu kakisemin, uichate kaban nupin, ken jong kakinun, kameichang ho kakisuhtomin, kameilou poh ho chu kaladoh in, vompi vun a chun apohkeh thei din bom nasa thimtah ni hi kasemin, jing le thah kon kit din kakigong tan ahi. Ajing jingpi matah in kei jong phaten kakigong tomin, ka uichate toh chun kathah kon kit tauvin ahile, amun kagalhun in, leiko sunga sana twikol neo um laitah chun gulpi chu ana kolin, ken jong kagemin, bom kasem chu kahalin, kalekhum jengin ahile, gulpi chunga chun achom ahung pohkeh chu, gulpi chu akiseh lah jengin, keiho lang chu ahin dal tan ahi. Hichun ken jong ka AK chu kakauvin, aluchang tah chu kadoi tuh chet in, repeat in kakap non jengin ahile, tolsenan akinei in, ahin amei langin ahin jep lam chu kamu vah pon, vangsenan kakinei in, tola khohelouvin kakijam tan ahi. Phat chomkhat jouvin kahung khahdoh le, gulpin bal ding eina gotna, ka uichaten ana hap ma, eina huh dan u chu kahin mudoh tan. Hichun ken jong gulin akam ahin kat pettah chun, kabom chu kahalin, akam chun kasep lunin kahung jamin ahile, eihin dal kit in, ahin hipettah chun bom chu ahung pohkeh chu gulpi lu abei jengin ahi. Hijou chun kei jong kalal val jengin, tola chun kakijam dan tan ahi. Chomkhat jouvin kakithoudoh in, kabengin adol chan song mantam le sana ho chu kahin kisemin, in lang chu kipah tah in kahin jon tan ahile, kakipah val jeh chun kahung machal lhah in, vompi toh kakisel nau mun jong chu kahin pha tauvin ahile, kho kahung jing dan tauvin ahi. Hichun keiho jong kangei ho toh chun kakichol un ahile, janin kamangin nungah melhoi tah khat hi kamun. Aban hung kit tahih in, amasa a napu hunga jong sana akilah jeh a, aloi teni long toh kalheh u ahin, nang jong nanu napa long toh nasana kilah ho kalheh u ahitai. Aban nahung kit le naji nachate kalah diu ahi. Hijat chu kipoh inlang, hung nung hung da tan tin amang tan ahi. Hichun kei jong kahung khah le sun lam ana hitan. Hichun kahung kipat kit un, in lam chu kahin jon kit tauvin ahile, ngeihon ho toh kakisuhtona mun u chu kahung lhung un, ngeinga ho chu a-ao jeng jung un, ken jong kipa thu kaseijin, amahon jong eidalha tauvin ahi. Hichun kei jong kangei uicha toh chun kahung hon in ahile, anana in jan lamin kaumna mun chu kahung lhung hon tan ahi. Hichun kei jong kalal val in kakichol nilhum kei hon in ahi. Ajingin kahung thodoh le kangei uicha chu athou juk tapon, iti hitadem tin kagaven ahile, kangei uicha chu agai ana hi dan chu kahin hedoh in kakipah lheh jengin, hichun ken jong kathal kakiput in sakap in kachen ahile, sakhi khat hi kahin kap in, hiche chu kangei uicha toh chun kane hon in ahi. Phat chomkhat jouvin ken jong kasong mantam hin poh ho chu kaven, kanu le kapa le kapu kageldoh in, kaden, amaho cheng hi ana dam nalai u hile o, iti akipah un, iti anom tadem katin, lhaset le lunghel kakom in, amaho thum lhangaina chun hetman louvin, lonlhi tuh tang jou louvin ahung longdoh jengin ahi. Hichun kadalhah ding kona Marthan, He u, kei jong nikhat le neihung puijin ati chu kageldoh in, ajing mama le in lang gache a gakimupi ding tin kakigel tan ahi. Ajingin ken jong kasong mantam le kasana ho chu kagaseldoh in, khosung lam chu kajon tan ahile, khosung chu ana thip chet chun in, khel jong ana kikhel lheh tan, ka in u jong chu midang ana cheng tan ahi. Hinlah Martha chu kagamu jou tapon, a in u jong chu hoilang hitam kamildel jeng tan ahi. Hichun khosunga chun kavah lelen ahile, in khat a nungah khat in pon ana khon chu kamun, hichun ken jong ama kom chu kachen, Golnu, Martha te in chu hoilai hitam katin kadong tan ahile, ama jong hung kihei chu amai alhaisel in, amel ahoi lheh jengin, lungset mel apun, vetnom aum lheh in, kahet khah kamu khah sa toh akilou lheh jengin ahi. Hichun aman jong mai lhaisel in, He u, Martha chu kahi, nahet khah ham? Kahet mi toh nakilouvin, ahinla koi nahi ham kahechen tapoi. Hungin hung touvin tin, kei jong sambah thethu le namse le lut pum chun, akom chun kagatouvin, Martha chu nahi mongmong hinam katin ahile, Henge kahi e, atin. Hichun ken jong, Kei na u Lalboi chu kahi, nahet lou hitam, nikhat le neihung puiyin nati chu, tuni hi nang puiya hung kahitai tin, paodoh mo sasa chun kahin seitan ahile, ama jong alhi asuh jengin, He u, tin akap jengin ahi. Hichun He u, khosung miten athi a kana koi u ahitai, nanu phatlou khonunga kahin hedoh un, kahung hol u le kamu jou lou phat un, athi a kana koi u chu nahitai. Ahin ken vang nikhat le kakoma nahung ding kakinem in, nang kana nga jing ahi. Kaneiten jong hung thum un, ahin kana nompoi atin ahi. Hichun kei jong kalhi asuhdoh leu jengin, nang tailou lungset le kineppi ding kaneipoi Martha katin ahile, Marthan jong He u, ken jong nang tailou lungset dang kaneipoi tin, eikoi jin akap tan ahi. Hijou chun Marthan jong kakisilna ding eigonpeh in, kei jong kakisil thengin, von phabep eipen, ken jong chuho chu kakivonin, hitichun kakihoulim lhon tan ahi. Nilhah in anu le apa teho jong ahung lhung un, kakihoulim un, keini kichen ding dan chu kaseikhom tauvin ahi. Chuban a haosapu jong ahungin, kachunga suhkhel abolkhel jouse ngaidam athumin, kanu thah nu anodoh dan u jong aseijin ahi. Ajingin kei jong kaumna a Martha toh kache lhonin, kathil jouse chu kahin podoh in, kangeipi jong chu kahin kipuijin ahi. Hitichun Martha te in a kakhosa den in, ahile hapta khat jou langin Martha toh kichenna kin loupi khat eibolpeh un, keini jong kakicheng lhonin, nupa hinkho chu kahin mang lhon tan ahi. Hijou chun haosapun jong gam neo khat chu eipen, hilai a chun in kisah a cheng din kaum tan ahi. Alangkhat a Martha jong bank natong ahin kijihdoh in, ahin sum le pai ahahsat jeh in sum ahung ngai tan, alungkham lheh tan. Hichun ken jong, Martha, ipi dia cheho pouva chu lungkham a genthei hahsa tah a hinkho mang nahim? Ven, song mantam le sana themkhat khu johna ding hin hol in, joh le hen, naboina isuhlhap keu hilouva, in nomtah ikisah a, kum lhung lha lhunga ikivah khopset ding ahi, kati tan ahile, Martha jong anui tettut in eitahsan pon ahi. Hichun ken jong pona song mantam le sana kachon themkhat chu kaladoh in kavetsah le kidang asa lheh jengin, hoiya nalah ham he u, atin ken jong, sei jong lang tahsan pon nate, johna ding hin hol in, katin ahile, aman jong ahin hol in, themkhat chu kajoh lhonin, service muna dinga ngai ding ho jong kaboldoh lhonin, ama jong hung lolhinna ban chomin, in nomtah khat kakisah lhonin, farm nei lentah khat kabol lhonin, chuban chomin, masanga kana umna gammang se jong chu keima gamin kakilah in, chule kangei uicha jong ahung soh in, keini ma in jong Pathen a kon gou thilpeh in, cha nungah thum le pasal thum toh hitichun nomtah in kahung cheng tauvin ahi. Ahile hichan chun kakholjinna chu akichai jin, aban vang chu thilha nun eigih jouva kon chun kholjin ding dang vang chu kabol tapon ahi. Ahin kakhosung u ti talouvin, kagamsung uva dinga mihao pen le mibolthei pen chu kahung hidoh tan ahi. Kahinkho hi khonungin kagelgel le Pathen in aphachom ding eigonpeh ahidan kamudoh in, chuban le kanu thah nun eina thetna, eina suhgenthei jong chu khonunga kahaona ding kaphatna ding joh ana hidan chu kahin mudoh in, kakipah lheh jengin, ahinlah kajildoh khat vang chu iman lou le akitong poi, iha man chana atong jong ha kimu ahi ti chu ahipen e. Hello sopite, hichan hin thusim chu akichai tan. Hiche thusim hin jih sopi James chunga kipa thu sangtah kahin phong e. Chule hiche thusim hi lunggel suhtoh a kahin sut hun le neokhat hoi jep lou jeh a vel ni jen kahin sem hoi hun le phat hiti chan hi kahin suhlut kha hon ahin. Hijeh chun uiva lhon nei nahet them diuvin temna kahin nei in. Chule hiche thusim a sutkhel, seikhel, bolkhel aum le ana kihethem to kit ute. Ahile guys, tuchung hi shout out khat kahin bol kit ding ahin, ama hi koima dang hilouva, namsunga actress minthang loi nungah melhoi tah Chongnei Karong in channel thah ahin kihon in, a link jong description a kahin koi jin. Hijeh chun sopi u le nao chengin ama ngailut le support vetsahnan like, share le subscribe nabolpeh ute. Aban kit lang le Bro Hahao Baite a kona kilungset thusim tahtah khat, asen gol ngaimil ding koi ham kiti chu ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.